ha jwale nako ke ya Makgulong A Matala. Wa e beha hantle moramodupi hore ke nako ya Makgulong A Matala lenaneo le leholo haholo leo saleng le kakata ho tloha lemong sa 1985 le metso e mehlano. Ho wena mommamedi ya motle mommamedi a ratwang ke lehodimo, mommamedi ya motle mommamedi ya ratwang ke modimo. Khotso a re be mmotlo bona jwale o fihlela metsotseng 30 ka mora hora ya 10. Ke a leboha ha o ntumella hore ke kene lapeng lao, ke kene koloing ya hao, ke kene mosebetsing, ke kene sepetlele, ke kene tlung ya hotele moo leng teng. Ha ke o dumedise motho e motle ka Botswana, ke a tseba o dula le nna. Ha ke o dumedise motho e motle Lesotho, ke a tseba o dula le nna. Ha ke a o lebala wena ya dulang a mametse Lesedi FM, o le mametse ka marangrang ana a technology. Khotso ngwaneso. Ha ke tloa mona e re ke qale pele ka hore ke re monna Sipho o sebeditse maobane wa elwana ntwa wa thiba penale tse 3 moshana rola ka letsa ka tla o le mahlonona ha o ntwe ntle jwalo ka o bona ngwana a etsa mosebetsi o boima o matla hakalo. O sebeditse ka tla o le mahlonolo, ho hlopha se ileng sa hlola maobane le lwanne ntwa ena o fihlela qetellong mahlonono ke ao tse ntsho tsa makepula. O hlopha se thewang hona teng Tshwane banna le lwanne, empa ka nako tsohle ntho di keke tsa tsamaya ho ya ka moo motho a hopolang ka teng. Le lona le sebeditse, re a leboha. Ke nnete Lesedi FM ke molelwa ho lona ba hlokahalletsweng ho tlaloka. Modimo no wa dimile me boetse o latile. Ho wena ya kulelwang, ho wena ya kulelwang ke tseba bohloko ba ho kulelwa. Ho tlaloka mokudi wa hao o tla fola. Ho ya tlang ho ema ka pelo le bitla ka jeno. Lefu ke karolo ya bophelo, bophelo ke karolo ya lefu. P ho tlaloka. Ho ya ileng a ema ka pelo le bitla maobane Modimo o no wa dimile mme o boetse o latile e tshidiseha. Ke metsotso e robonga let's go to na jwale ka mora hora ya borobong lenaneo ke Makgulong A Matala mme tshebeletso ene kgolo ke Lesedi FM. Ke a kena mo le nteng hona jwale mme hanga ke khutla mabenkeleng hona le mo riang. Tshebeletso e ratwa Lesedi FM.
Hallelujah. Hallelujah. Morena o tseba tsohle tseo re di hlokang. O a tseba hona jwale hore bothata bo leng kare ho bona ke bofeng. O a tseba hore hona jwale o hloka eng. O a tseba hore na hona jwale o laka eng. O tseba ntho e nngwe le e nngwe eo e hlokang. O tseba ntho e nngwe le e nngwe eo e batlang. O tseba ntho e nngwe le e nngwe eo e labelang. O tseba ntho e nngwe le e nngwe e tshwenyang moya le maikutlo a hao. Metsotsong e leshome le metso e meraro hona jwale ka morao hora ya borobong. Tsatsi le leng ha ke le leetong o ile a etsahala hore ke kene ho e nngwe ya dikereke tseo ke neng ke sa tlwaela ho ya ho tsona. Mohlamonene monna ya neng a ruta setjhaba ka hare ho kerekena. Hona bua ka bophelo, ka mo bophelo bo leng ka teng. Hona bua ka mo bophelo o lokelang ho bonka le ho bo sheba ka teng. Hantse a bua jwalo tabeng tsena tsa hae. Hantse bua tabeng tsena tsa hae. Ya ba o kenya mantswenyana a mang a ile a etsa hore ke phamise ditsebe haholo. A re hona le ntho eo batho ba e lebalang. Hore bophelo mona Modimo teng mme ebile Modimo o a ba mamela. A re bophelong o ka etsahala hore o iphumane ho sena mang kapa mang ya o mamelang. Le molekane wa hao ka tlung o fumana hore ha o mamele le ho mamela. Le o ratanang le yena o fumana hore ha o mamele le ho mamela.
le mmao o fumana hore ha o mamele a re bophelong ho jwalo a re mpa wena o tsebe ntho e le nngwe hore hona bophelong boa modimo o teng wa o mamela mme ebile o a o kgolwa dumela motho motle metsotso le 16 ka morao hora ya borobonga itse ha qeta ho tjho jwalo monna enwa ya ba ke a tswa metsotso le 17 hona jwale momamedi ka morao hora ya borobong dumela hle tseba hore modimo o a o kgolwa tseba hore modimo o a o mamela o ske wa etsa phoso ya hore ha ntho tsa hao di sa loke di sa tsamaye hantle ya ba moya wa hao o lahla tsohle le maikutlo a hao a lahla tsohle mamela ka jeno ke bua le wena modimo o a o mamela modimo o a o kgolwa mohlomong ke bua le ngwana ya seng a re o fedile ka nna ha hona molemo tseba hle ngwana ka hore modimo o a o mamela ebile modimo o a o kgolwa ha ho so fele ka wena mo universitying mo techniconong mo collegeng le hona mo primarying mo lenteng hona jwale a kobe butle ha metswalle ya hao e sa o kgolwe ha mosuwe a sa o kgolwe ha mosuwetsana a sa o kgolwe o fumana hore o mong o motwaitwai ha o sa tseba hore na o etsa jwang ha o sa tseba hore na o bua jwang ha o sa tseba hore na o reng butle pele hle ngwanaka butle pele ema pele tseba ntho e le nngwe modimo o a o kgolwa mme modimo o a o mamela ke a o kopa wena moithuti e motle ke a o kopa le wena motsotsong ona ya le ntlasa kgatello e boima e matla ya maikutlo modimo o a o kgolwa hle modimo hape o a o mamela ha o sa mamelwe ke ba leng haufi le wena tseba o teng ya ikgethang ya o mamelang ya utlwang ya utlwisisang tseba o teng ya o bopileng ya o tsibileng le pelo e tswa popelong ya mmao o a o kgolwa ebile o a o mamela ebile o a utlwisisa ha re tsamaile wena ka jeno ngwana mme moramaine o tla tlo o itlhophe o be haufi le nna haholo itse ha ke tswa ka kerekeng ena ha ke le monyako yaba ya neng a ruta mohlamonene o re o tsebe hore bophelong ba hao o seke wa ipapisa le batho ba bang a ro seke wa etsa phoso eo a re bophelo ha bo batle motho ya ikomperang le batho ba bang a ro seke wa ipapisa le batho ba bang ya re eno ke kotsi e kgolo
a re eno ke thipa e matla ya o itlhabang ka yona ha o ka ipapisa le batho ba bang. A re kotsi o ka e etsang bophelong ba hao ke o ipapisa le batho ba bang, ke o matha lebelo le sa o tshwanelang. A re ke o matha lebelo le sa o tshwanelang, lebelo le tlang ho hlola. Itse ha qeta o tjho jwalo, ya ba phutheo e bina sefela. Hoja o no tseba momamedi hore o na le matla a makae ka hare ho wena mo o no keke wa ipapisa le batho ba bang. Hoja o no tseba hore na Modimo o rata hakakang o no keke wa ipapisa le batho ba bang. Hoja o no tseba ka mo Modimo a o mamelang ka teng o no keke wa ipapisa le batho ba bang. Hoja o no tseba hore Modimo o a o kgolwa, Modimo o a o kgolwa o no keke wa ipapisa le batho ba bang. Ke ne ko kopa hore kajeno o nketsetse monyetla o le mong fela, fetoha, tjhentjha, tseba hore o teng motho ya o kgolwang, tseba hore o teng ya o mamelang, o hodimo mane le hodimo. Metsotso e 27 hantle fela pelo hora ya leshome. Kajeno mo ke yang teng ha nako ile tjena ke lokela ho kokota teng. Ntate Maine re a leboha. Ke utlwile hore mosebetsi wa tshitso Mofokeng o motle o tsamaile hantle haholo ha ne a nka moratuwa wa hae. Hane a re ho ngwana motho ke a o rata mme ke tla shwa le wena mo o yang teng le nna ke tlaba mo. Moramaine ke a kgolwa ha o no bua le moraha o tshitso o ile ba wa re jwale monna moshemane ke nako ya hore hona ka jeno ke tle ko bolelle hore na mosadi o lokela ho mo tshwara jwang. Ke a kgolwa itse ha o bua le yena a wa ka wa pata hore ye monna jwale tshwantse ko bontshe hore na mofumahadi o mo suna jwang, hore na mofumahadi o mo meta jwang, hore na mofumahadi wa o mo atametsa jwang sefubeng sa hao, hore na matsoho a hao a lokela ho qala kae pele ha tshwara motho enwa ya o reng wa morata moshemane wa ka Mofokeng e motle. Le hankgona wa se a tsamaile, le hankgona wa se a robetse, empa o a o bona nkgonao, o a o bona nkgonao hore ka jeno monna o nka mosadi. Jwale nna jwalo ka ntatao ke lokela ho bontsha hore na ha o batla o tshwara diphathene tsa mosadi o tshwara kae buti. Ke a kgola o tsholo jwalo ho yena.
ha o nyale ngwana enwa wa batho go tla bapala ka yena ha o monyale hore dira di tlo tsheha ka yena ha o monyale hore baahisane ba tle ba tshehe ka yena ba bue ka yena ba mosebe ba bone ngwana ya senang thabo ba bone ngwana ya senang khotso ba bone ngwana ya e ka renga ke khutsana empa o le teng moshimane wa ka. Ke a khona mmolelletso re lerato le monate hakakang ke a tseba o mmolelletso re lerato le monate o mmolelletso re lerato le mofutu o mmolelletso ra una ntwe monate jolo ka o robala sefubeng sa motho ye o mo ratanga o ra una ntwe monate jolo ka o re motho yena ye o mo ratanga elenga mofumahadi a unke a o be fubeng sa hae ha una ntwe monate jolo ka o bapala le monna wa hao le o bapala le mosadi wa hao ke monate ona o kekeng wa lekwa o feta le wa papadi e bapalwang Orlando Stadium feta le papadi e bapalwang Moses Mabhida. Oh yes. Ha ona ntwe monate jalo ka o tsikinyetswa ke motho ye o mo ratanga ha ona ntwe monate jalo ka o tsikinyetswa ke motho ye o mo ratang motho ye o mo khethileng ha ke tsho jalo ke kena ho le lapa le leng le lenga le ngwana ha nenga nyalwa maobane le ngwana a nenga nyala maobane ke a khola jalo ka motswadi ke a kholwa jalo ka motswadi o ile wa bua mantswe ya matla ngwaneng wa hawa hanka ngwana motho a re o tla ba mosadi wa ka le ha ngwaneng wa hawa ngwanana a re wena nyewana o tla ba monna wa ka mathateng le mahlomoleng le ha o kula le ha o le jwanga o tla ba wa ka man. Ha ona ntwe monate jalo ka yeo lerato le monate haholo lerato le monate le feta le matokomane ai ke a kholwa o mmolelletse ntate wa ka hore kana ko ba jang le bejana po wa bona le bejana po o mmolelletse hore ha rekela motho wa hae ha mo rekela ice cream a rekena e khonung mme ena e khonunga molekane wa hae ibe yena wa pili ya qalang ho ileka ibe yena wa pili ya qalang ho ileka ibe ka moramo yena jwalo ka monna o fihla a re motho hona temane mo ba ntseng kroni teng ibe ke yena jwale ya nkang kroni eno ha nka kroni eo ho bolela hore ko rata o kuroni yaka o moqhaka wa ka o ntho tsohle tsaka yena a ska phakisa ho leka ice cream. Bathong ke a mabenkeleng ha o le tjena yei Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ka jeno ke bua le wena ya sa tswa nyala ke bua le wena ya sa tswa nyalwa ha o so kene ka hare ho lelapa lena la motho lelapa le feng kapa le fenga Afrika Borwa Botswana lefatshe lena kaofela tlohela ho ipapisa le batho ba bang sheba molekane wa hao
le shebe rona le ka ntshetsa bophelo ba lona pele jwang. Tloela o tla o jere ditaba go tswa mo o tswang teng o jere ditaba o e tla lore wa tswa go thwa o etsa tloela bo ho thwi ha o no o dula ha monate lenyalong la hao. Tloela bo ho thwi bua le molekane wa hao tseo le lokelang gore le di bue. Ha le fihla leratong teng le excel man. Ha le fihla leratong teng le excel man. Ha le fihla tabeng tsa ditjhelete le dule fatshe ba tjhelete ya qabanya. Tjhelete e etsa gore batho ba lwane. Tjhelete e etsa gore batho ba lwane ba seke ba utlwana ka tlung. E be nqa ka tlung ka lelapeng khotso e be siyo. Le be le lwane pela bana. Ha o so monkile ngwana wa motho monyetsa a ko excele ka love hle. Ke kopa tshwarelo ka o bua sekgowa radio stationing ya Sesotho. Ke kopa tshwarelo o menahane ke se ke ikupile le ho morena. Ako excele e be wena le ratone tloela taba tsa batho. Tloela taba tsa batho le ba o jwetsang gore monna hao e ka re wa jola mane monna hao e tloela buang ditaba tsa lona le tswele pele ka bophelo. No bue ka majolo a monna le wena monna o bue ka majolo a mosadi tla bona ona mo le tla teng le keke la aha ke re le ha ile ntlo. Ha ntlo lona ho ka thubea fester bana ba bapala strateng e tla dula ithubeile ile jwalo bane le busy ka go lwana. Ke kopa tshwarelo hape le ka o bua dintho tse sa le tswele molemo o keke wa ichencha finishera ka tlung. O keke wa khona lo chencha finishera ha o ka tlung. Ha o dulellane le ditaba le dintho tse o sa di tsebeng. Ha ona finishera o tla ichencha ka tlung. Finishera ha o keke e tla be sale o rekile di sofa tsane tse setjang batho. E tla be sale o dutse di sofa tsane tse setjang e reng ha o dula o wele. Tse sa batleng le gore motho ya motinyanyana kapa ya na leng di hipsinyana a dule ho tsona hobane ya monka sofa ena e mo lahlela hodimo kwana. O keke wa khona lo reka ditulo tsa ka kitchening le khale morao tsena so rekwa ditulo tsa ronto ngwanaka tse round tse ronto tse ntle. Ha o sa rekwa tsa maotwamane tse 4 tse reng ha o dula bo thuso hobane ba boima bo thuso ibe stulo se atakalatsa se etsa tjena se la botle hey tshwara le la pala hao excela ha o fihla le ratong mora maine ke tla ho wena jwa ke o batla mme o tsebe monna re sebetsa ka metšhini e metšha e re ballang le nako hey ha isto tu metšhini maine ha akor kutlwe no gore ke amutla maine wa nkutlwa maine mora maine e re kutlwa maine wa nkutlwa e re ke mutla hape ela mofokei alo poka wa nkutlwa na poka okay banna mofokeng hallelujah. Motho motle ha o so kene lenyalong a ko shebane le taba tsa hao a ko tloele ho ipapisa le batho ba bang wa tswa koloi eo e le batlang ke a tseba le batla koloi le keke la ba le yona ho ya ka mo le lwanang ka teng le keke la ba le koloi eo e le batlang yona eno e le lorang le keke la ba le yona ntlo eno e ntle hadi eno e le lorang le keke la ba le yona.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dumela ngwaneso, dumela hle ngwana mme, dumela ngwana mme hle. Ke a tseba o dutse le nna hona jwale. Mme ke kgola hore moramaine ke tla mo fumana, ke tla bitsa ba tekniki ya ka. Ba tle ba tlo sheba hore na o kae Mofokeng. Ba ke batle ke tsebe ho tsamaya hantle le Mofokeng wa ka. Ke tsebe ho tsamaya hantle le Mofokeng enwa yeo ke mo ratang. Ke a kgolwa ha morana nka maobane o ile a bua le yena. Ke a dumela o ile a bua le yena. Bua le yena ka matla. Bua le yena ka matla. A re monna tshware ngwana motho hantle o mo rate. Dumela ngwana mme, e ba le lerato ka lapeng la hao. Ho lona ba sa tswa nyalana, lona ba keneng lenyalo matsatsing onana. Re a kopa ka boikokobetso bo boholo. Fumana dinaledi leratong la hao. E ba le dinaledi leratong la hao. O ska tlohela ho tla le di-mentele tseo sa di tsebeng. Ho be dintho tseo lona le iqallang tsona ka tlung ka mono, tseo le iketsetsang tsona lona ka bolona. Le be le tsela ya lona ya ho tsosa lerato la lona. Le be le ntho tseo le iketsetsang tsona. Tloelang ho tla le dipitsa tse tjheleng tsa dikokotwana tse tswang kwana ka iketsetse ntho a lona. Maine a ke tsebe ke a kgola ke tla mo thola metjhini ya ka ya dumela. Mofokeng Poka e ka re ke a mutlwa. Maine Ntate Motau, wa mphumana jwale. ku fumana ka kotlolo ntate wa ka. Dumela Mofokeng wa ka. Dumela Poka. Wo! Ke a kgolwa maobane ha moshemane a etsa ntho tsa hae le ka jeno ha o ile wa bua le moshemane wa re hey buti le ratong re tsamaya tjena. Khotso Maine, khotso moruti. Ntate Motau, ha ko leboe ka molaetsa o ileng wa o tswibila. Mme le hoseng hona ho boela o lakaletsa morao wa ka mahlonono. Hallelujah. Mme ke leboa le karolo e o ileng wa e bapala Amen. ha ntsa le dithutong tse phahameng. Ke a hopola melemo eo nke ke be ka ba ka e lebala. Amen. Jwale ntate Motau e ka re no le teng. O reng jwale? E ka re no le teng hoba o bua dintho tse ke ileng ka di ama. Hallelujah. Mme ha re sa bua le yena fela, re bua le momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Maine Ho na le dintho tseo ka di leng ka tsona. Mme e re ke tle ke loe katiba ena e tle tsebe hore tshwanela. Hallelujah. Wow. Ha o thakgoa o itse Modimo sa utlwa dithapelo. Maine. Ntate Motau nka utlwa habedi o buile ha nngwe. Yes. Ha o re Modimo sa ntse a utlwa dithapelo. Ho na le momamedi hona jwale ya neng a le tsietsing. Empa o qeta ho lokollwa ke mantswe a re Modimo sa araba dithapelo. Ho na le momamedi eo dintho tsa hae di sa tsitsang. Oh yes. Ntate Motau o fuwe matla ka jeno. Ka mantswe a re Modimo sa araba dithapelo. Hallelujah. Ho na le tsiu e fihlang bophelong ba rona. Yeo e reng ha e fihla ntate Motau o ipotsa hore na o tlo lokoloha jwang. Empa karabo ke ena, Modimo sa utlwa dithapelo. E re ke bue le mmena ya nahanang ho lahlela thaole. Modimo sa araba dithapelo. Ntate Motau re ke bue le ntatenwa ya bonang o le lefifi ka pele. Moneso Modimo sa araba dithapelo. Hallelujah. Ntate Motau wa bona o tla bona Modimo wa araba dithapelo. Bua Mofokeng. O na le mme yo ke mo hopolang.
Kakata ke tlotla mona re tlotla iloa intumelle le nna ke thatike Hallelujah. o na le mmeo ke mo hopolang mohlomong re ka mo etela lebitso la hae ke Anna Bua moruti wa. ntate Motaung e re mona mo re buileng ka mantswe a re modimo sa utlwa dithapelo momamedi re tlatla re kenya ditemana kgatong ya bobedi ha o le kerekeng moruti o bua mantswe ana a matla o seke wa ipapisa kapa wa pheisana le batho ba bang moruti o re matha lebelo la hao moruti o re matha ka sekgahla sa hao Ai, tlohella batho ba bang phela bophelo ba hao ai man. ska ba ipapisa le mang kapa mang ntate Motaung leqephe se re le ho lona ke leqephe la 240 re qala hona moo mohlomong ntate Motaung re mpe re kgutlele morao ha a re etse 239 re be se re qala hona kgaolong ya pele temaneng ya pele 239 bibele re monna ya mong o na le teng wa Ramathai Metsofime Bua main. wa thaba ya Efraime lebitso la hae e le Elkana. ntate Motaung bibele rona ena le basadi ba babedi ha se mo ke yang teng ona le mo ke yang Hallelujah. lebitso la e mong e le Anna Amen. lebitso la wa bobedi e le Peninna bolela hore ntate Motaung a o Elkana monna heso o na ena le mafumahadi ana Hey. mme a dumela hore ho na le kgotso athe ho na le ntwa Oh, shame. a nahana thabo e tla ba teng athinyane e dula e kupa ha e lale Hallelujah. bibele se re bolella hore ntate Motaung ho bua nnete Peninna o na ena le bana Penina o na le bana Moruti wa ka. Anna yena bibele e hlalosa hantle e ne le nyopa ntate Motaung re tla mantswengana modimo sa utlwa dithapelo ya bobedi o ska ba wa ipapisa le batho ba bang o ska ba pheisana le bona O ske wa yetsa potso ye. ska pheisana le bona Amen. ntate Motaung ska kena re adimane ntse morena mpa ga tshwarele ska kena competitioneng O ske wa yetsa potso ye. ntate Motaung o lahla bophelo ba hao ha o kena competitioneng e re ko hopotsa ntate Motaung profile status ya hao Ai. e re bophelo bo tshwana le hlahlobo Maine. mme batho ba etsa phoso ka hore ba kopitse hlahlobo ya hao athinyane ba na le pampiri ya bona ntate Motaung ke kopa o shebe ho wena mono ke nkile ho wena Maine status. jwale ntate Motaung mme eno Anna le mme Peninna bibele re bolella boemo ba bona ye mong o na le bana ye mong ha na letho ha so mme mokokotlong ha so ka a sika diatleng tsa hae ba bibele se bua mantswe ya re temaneng ya bona re monna yeo ya bitswang Elkana ona ya tloe motseng wa habo ka selemo se le se seng ho ya rapela le ho hlabela Jehova wa makgotla silo temana bonere mohlang kananeng a etsa sehlabelo o ne a naya mosadi wa hae Peninna le bara ba hae le baradi ba hae bohle diabo yeo le mong mo ne a seabo se tlang ho hlahiswa e le nyehelo Kakata. empa Anna ka ha yena o mong temana ya bohlano ere empa o ne a neya Anna seabo sa batho ba babedi O reng jwale? ntate Motaung e ngotse jwalo bibeleng ere o ne a neya seabo sa batho ba babedi o a tseba hore molekane wa hae a lo thola bana empa Elkana o ntse a na le tshepo ya hore modimo sa ntse a araba dithapelo bopaki bo teng ba hore ka nnete Anna ke ba le bana empa monna wa hae hore ke santsane ke dumela jwale re kena lenyalo Yes. re hloka monna ya ka dumelang ho molekane wa hae
Ntate Motaung monna ya kekena heletsa seriti tsa mofumahadi wa hae. Monna ya tlang o babatsa molekane wa hae. Re hloka banna ba emang ba tshehetsa balekane ba bona. Hona le momamedi ya reng moruti maine Ntate Motaung ke ile ka re ke le ka kgwebo monna ka mpollela hore ebe ke nahana ditamati le anyanese di tla kenya tjhelete ka tlungare ke wena bane ke ntwe ke rata Ntate Motaung ya kana bona na o etsa bu mohatsa hae ileng anna hana bana empa o mo abela jalo ka mme ana le bana ha tla ho diabo o mo fatse phedi a tseba hore hana bana. Ntate Motaung o hlompha mmenwa o rata mmenwa Yes, o apesa mmenwa ska ba hlobo hallelujah. sireletsa mmenwa Man maine wa tseba na botsedi mo mamedi ha tsebo re le bontate ho na le dibulete tse re dinkang hona le marumo a etseditsweng balekane ba rona re ema ka pele hona le maqeba re nang lona Ntate Motaung amen phamisa matsoho hore hona le hore le rumo le je ngwana motho hore le kampala janna hanke ke bue nnete ba teng bontate ba jwang amen ba ema Ntate Motaung ba eme ka maoto a re ngwana eno wa motho ke mo nkile re nama ile nngwe amen Ntate Motaung re lekile o di akareletsa nqa ile nngwe hobane ne se re kentse le ba kena lenyalo monna eso ha o kena lenyalo moraka e thuse ka taba ena ya Elkana amen hlokomela mofumahadi wa hao ya tse ding tsa dintho tse tlisang ka ba we amme Ntate Motaung ya moruti ke senokonoko ai jwale se etsa mathata ha o sa tsebe hore na o sebetsa jwang ka sona ha mofumahadi a sa le teng ha ke tsebe na re ka hlalosa jwang ka Sesotho jwale tsela eo behang dintho tatellano ya tsona ho so ho qala ena tse ding di a latela ebe no ntso dula le mmao le ntatao jwale o tsebe hore o tshwanetse o hlopholle dintho jwale di qala ka kwana di tla ka mona Ntate Motaung a re ke re kgutlele hape morao modimo santsana a raba dithapelo tshwara mo maine o santsane a utlwa Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. mora maine monna re o tla ka metšhini e metšha ha o bua ya mpolella ka mona e re maine ka mono a emehanyane fela hobane ho seng jwalo ke a mo kgaola ho lokile Ntate Maine metsotsong e 20 fela wena o tlatla ho nna kwano metsotsong e 18 hantle ka morao hora ya 10 hore ke tse o tla bua le yona tswana pele Mofokeng Ntate Motaung re modimo utlwa dithapelo oh yes empa taba e nhlolang ke ha o le kerekeng kerekeng motho tlohella competition ka batho ba re tlohelle re kgutlela ho mme Anna hona le mohlanga ileng a mathela tempeleng Ntate Motaung temana borobong re mpa mohlomong hobane ho jewe ho nowe silo Anna tloha le moprista a dutse setulong pela monyako wa tabernakele ya Jehova a tla hlokofetse moyeng Anna a rapela Jehova Allah ha bohloko a itlama ka kano a re Jehova wa makgotla ha o ka tadimisisa bohloko ba lekgabunyane la hao le ha o ka nkgopola o sa le ba le lekgabunyane la hao le ha o ka fa lekgabunyane la hao ngwana motona ke tla mo nela Jehova ka ditsu tsohle tsa o phela hae Ntate Motaung ke bello kena mme ke kopa ke bue fela jwalo ka moruti wa Mzansi bua ntate ke bello le ya hore Anna ha ya ho modimo o tlo re maga modimo o file penina bana a phakisa hopola tabe moruti a neng a e bua kerekeng mo no le teng a re o ske wa kena competition a phakisa e hopola
a re hai bophelo ba ka se bophelo ba Peninna. Yes, sir. Ke na le lebelo le ke tshwanetseng ke le mathe. Hai modimo ipane mona o mo eseditse ona le bana ona le o tswe Peninna ene le motypenyana kapa mofuta ona wa bomme o buang haholo. Una saba pale. Peninna ha o thwe mosadi a neng a tseba o kobisa o no bua ka Peninna. Ai ba rona tsama maine ba rona tsama una palama baitsikeng. Ntate Motau ha o thwe mme a nang le tshele Ai jo. o no bua ka Peninna. Ba rona palama baitsikeng. Ntate Motau ntho tsena di etsa Ha. di ne di le bohloko ha o bala temana ya botshelela re Peninna ka maqethi ya hae Go. o ne a mo swabisa haholo. Ah, Bona Ntate Motau Peninna o na le bana una le bana. a nna hana bana. Amen, amen. Ke na le potso ho Peninna o haelletswe ke Oh, batho. o batla eng ho Anna. Hobane una le Ntate Motau bana. Peninna o na le jwalo empa le mmele ha lo kopa modimo hare o bone le Peninna o re gore ke nna ke tla ho modimo bane modimo wa raba dithapelo. Amen. Jale bohloko ke hore ha fihla tempeleng moruti tempeleng mo kapa mopriesta temana le shemelela le metsumerire yana ya re ha tisa ho rapela pela Jehova eli a ela melomo ya hae hloko itse yana ne a bua ka pelo fela a bebenya melomo le ntswe lona le sa utlwahale ibile eli o re ho yena ke temana le shemelela le metsumeng o tla tawa ho lokae. Ao bathong. Ntate Motau ne ke tla e utlwa e bua ke motho wa strateng Ya ba ibua kele a re ho yena o tla tawa. Holoka. o mosadi o tla tawa ho lokae. Ha ke tsebe na be mopriesta o bua ho na le ntho tsa di tsebang tse fetileng empa mmona o na le bothata. Hallelujah. Ha ko tlo moruti a re e re nke ke etse letsatsi la tlhabollo ke tlo mo fa mantswe a tla mo hlabollo ha mo sheba fela o iponela letawa himpel kama bona mosadi. Ntate Motau ne re ke bue le mmenwa ya ketang ho kena lenyalo khotsofalla mantswe ya molekane wa hao. Hallelujah. Ha yena o bolelletse botle bo na le bona Amen. khotsofala. Amen. Ha o ananetse khotsofala. Amen. O re na ye mong ka ha ke Mzanzi ke kopa ke tshwarelo squeeze sa hao se renga se lebaka ha monna hao a o ratile. Ntate Motau Muruti. ho bohlokwa hore re mathe lebelo la rona ke kopa nke ke eme moo. Ya muruti wa ka. Ne ke na le ho ipotsa ha ke ntse ke hahlaula khale ke bona ke feta bo mapolasing mona ntate a kganna pere ibile na le kariki empa pere na hae ke ntse dintho ka mahlong ka mona Kakata. e thiba ka ho le letona le le tseadi hona le lentswe leo ba le sebedisang ho thuki di work club Ke a di bona di ke ukhla. botsisisa na le baka keng ha thwe re leka hore e tsepame e tsamaye mo mahlwa yona a shebileng ka pele. Oh yes. Ka sheba ka nqena le ka nqena momamedi ha o ka wa sheba ka pele Yeah. ha o ka wa sheba pele fela ga o hana le dintho tse ding dintho tse ba di buang ha di ske tsa tlisa bothata bophelong ba hao wena ema o tsitse o se o leng ho sona. Ke na le mantswe a ke tlwaetseng wa bua Ntate Motau momamedi wa tshebeletso ya lesedi ho bua nnete ntho ha ile yona e tla ba le lerata Maine. e tla ba le diphephetso e tla ba le dintwa Hallelujah. e tla ba le lerole Hallelujah. ha ile yona Ntate Motau ne tshwanetse ho ba le ntho e etsahalang Ai man. ha e se yona Yes. sebe ha e hloke dintwa moruti maine tlopano ho na le mohlang Jakobo. Oh yes. Modimo ntate Motau ho na le mohlang Jakobo Bibele bua mantswe ana a ileng a betana le Lenyalo le motho bosiu Amen. ntwa ya lohlana ya bampe ya re mafume ha sa tla hlaha motho ena re ho yena ntise
ke etse mafuba a sa tla tsamaya ngwana chief re ha ke na ntloela pelo ntlhonolofa tsamaya man empa ntwa ile ya ba teng bosiu hallelujah alwana bosiu bohle ntate moteng ha ke bue nnete ho na le nako ya dintwa hallelujah monene alwana bosiu ya ba modimo wa mamotso wa noka ya hae a khiletsa hallelujah o seng ha tloha hae o fitla a khiletsa amen fitla a khiletsa ntate moteng empa hlonolofetse amen dintho tse ding di tla ka dintwa amen ntho tse ding di tla ka lerole momamedi mo re emeng teng ke shebile nako ya hao ntate moteng o tlo tseba o nlaola jalo ka molaola sephetephete ka mo moruti wa modimo sa utlwa dithapelo ke batlang ke re tlo tla ema mona ntate moteng modimo sa ntse utlwa dithapelo wa di utlwa ene wa araba ha se modimo a utlwang fela wa araba ntate moteng wa tseba o tla o arabela batho ba sa hopola o na le momamedi ya mametseng hona jwale o lile o rapetse o entse tsohle ke kopa ska ba wa inehela modimo sansana araba dithapelo mpa ntate moteng le tshwanetse re supe hore thapelo ha e sothi modimo le tsoho thapelo ha e modimo a etse ka tsela wena o batla empa modimo o tlo nneha ka tsela e tshwanetseng hallelujah ebile ha na tla ka nako e wena o batlang a tle ka yona amen o tla ka nako e tshwanetseng amen hobane ke modimo wa sehla ha se modimo a itlhelang fela o tseba dihla tsa tshwanetseng a tle ka tsona ntate moteng mme sehla seo ha se fihla ha ona motho ya ka kwalang hallelujah ha ona motho ya ka emang ka pele oh yes momamedi modimo sansana araba dithapelo le kajeno ema hona mo ntate moteng hopola hore na ema hona mo bukeng ya Jeremia ema hona mo maine kgaolong ya 30 temaneng ya 3 maine kale re a thewa re a mane mo re lokelang gore re ile o kwala teng lenaneo lena le matla la tsatsi lena re kene go batho ba batšha ba sa tswa nyalana le ba reng mohlomong le rona bekeng e tlang re tlabe re kena mesebetsing e megolo ya go nyalana ke ile ka re gona tsatsing lena maine ka kopa moreneng ka re ga o le ka gare lapeng lao excela ka lerato maine sebaka sa gago ntate moteng moruti wa ka ipabole ka lerato maine wa shapa sotho man ke moruti wa Mosotho ya regelang Basotho ipabole ka lerato ntate moteng ha ona ntho kore ha ke tsebe ha ona ntho monate jalo ka lerato le feta mamepe haholo ntate moteng jale ga ba ka lona yes ipabole ka lerato ha o bua ho utlwahana hore lentswe lena ke la lerato se mantswe ana e a hore re a buang re dula re koma ipabole ka lerato ntate moteng ha o kena ka tlu moradi wa ka ha o kena ka tlu ipabole o tshwanetse o tsebe hore o tlo ipabola o ipabole ka lerato e re monna ha fihla ngwanaka a fumane bethena so o adile dikobo tse ding o beile ke le ka le o batla lentswe ntate moteng o ifumane le ntle a ke re no bua maobane mfokeng bua mfokeng ntate moteng bethena e tshwanetse e dula e lokisitswe eke tswela pele ntate ha kena thole bethe e le tshweu ntate moradi wa ka mamela re bua le wena nthwena ya hore bethe e tla dula fela ya lotswe
tshwanetse o tshele bo dijuvei mona ai tloa tshele mablomo mona ntate Motaung o tsebe gore jale wa ipabola ka lerato a tshele malomo o bo a tshele a koloke a ye monyako mai bua e le gore ha kena jale malomo ana a wa tshetseng dipane sa fatshe mona ke tsona tse mo fang motšha gore na ka jeno hua kae ruti maile ema hantle kaka ntate Motaung o tshwanetse a iphabole ka lerato jale ha etsa dijo a se ka di etsa ka matsogo yahle a di etse ka pelo a di phehe ka pelo re ha ntate di fitlha ho yena Mosotho la nna bua re tsela e yang pelong ya monna e pota mohodu o etse dirisepe ngwanaka o nonno o fetole o tlo bone na dintho di tlo tsamaya jwang le ntate ka tlong ka mona ha fitlha a o fumane taba tsa hao se di le hantle ya bo thole taba tsa hao di le hantle ntate Motaung ke kopa bana ba tloswa ke batla o phatloa mona bua o fumane o sole hantle o so lokisitse e re ntate Motaung ntate ha kena a utlwa gore mona jwane ho ipabotswe ka lerato yahle e be ka re mme o ya kwana e ka re o ya kwana hathe hai kwana wa moruti maine ema hantle naneng la Makgulong tsamaya maine jwale o ipabole ka lerato o tloa kwana ka mo phelang ka teng ntate Motaung e re ha o bua o se ka bua phamisitse lentswe no bue le hantle fatshe all right morati wa no batla ko feng nana jo wela se ntona be sana wela di o tla jang ntate Motaung o theola lentswe maine o theola lentswe la o bua ebile ha o bue o le hole o le sebaka wa atamela wa mo atamela ntate Motaung ntate Motaung na ntho tse tshwanetse re di bue e re ke bue le morena wa ka ha kena lenyalo yahle ntate Motaung e re ke bue se ya le moemo bua monna ise ha se ke re jwale ke a o lokolla jwale ke batla o rahele toro ka bona a phamisa lesika ka bona ka go otlolla mahetla ka jwale o tla mo ke mmatla yes jwale la ka go batla o saka hanyane o ya molomong ha saka jwalo o ya molomong jwala bitse romance ntate Motaung o ya molomong ya ba ha sa senyana mo romance ntate Motaung ke moruti mpa hape ntse ke le ntatae gore tshitso romance ntate Motaung o skare maine wa re tshitso ke nako ntate Motaung bana ba rona tshwanetse ba tsebe tshwanetse a ipabole ka lerato amen maine jwale ha palama seramajwe e re ke thuse ngwaneno aka a tsebe gona lerato le tsamajang wa ipabola mme o bulelwa le mati la koloi amen ntate Motaung e re nke ke fetisela ka pelenyana mme mona ka jwetsa ntate wa hae lapeng a re monnaka ha ke so bone mpulela le mati la koloi empa neng ka mane ho moaisane o bulela mahatsa hae le mati mehlaina e batho ha kena le ha etswa he batho ntate a ga moratu wa ona ntho sa itsebeng nyonyane ne hakelang ka hare e bulang le mati go beile jalo mmulela ka ntle ke tla e bua tsatsi le leng ntate ka lebitso la morena Jesu re maine ntate ke bana ba kena lenyalo amen ba thuse modimo wa ka hore ba tsebe hore qalo ya bohlale ko sa ba Jehova amen hape ba ske ba ipapisa le mankapa ba ske ba kena competitioneng modimo wa rona ka o fetisisa ba ipabole ka lerato amen ba bue lerato ba tse lerato ba robale lerato ba no lerato ka o fetisa re bua lerato la morena Jesu le fetisang kutlwisiso ya motho o bona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ntate Motaung a re fe modimo sebaka etse mosebetsi moruti ke kopa mphe sebaka mofokeng jwalo ka
ntate wa Tshitso le nna Tshitso monna o rate ngwana wa motho o mo hlomphe o mo utlwisise ngwanaka ausi o mo rate Tshitso ha ngwaneno wa motho a apara di bum shots mo tloela betse di bum shot le sale batjha ha apara ka mo apara ar o a shotisa mo tloela shotise o morate le ho shotisa hae mentwe go moraka ke kopang wena o ske wa phela bophelo ba o monahanela o ske wa phela bophelo ba o monahanela modimo wetse hantle le emolemo ya nenganyala maobane le ka jeno amen ntate motamore na go tsore tlhona le faletse wena ntate a re bolokele wena re a leboa amen